Shalom. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu madi hita salutna. Asata masuk di parminggota. Marede mahita sian buku ede 10 pitu ayat sada 2 dohot ayat patoluhon las jongjong mahitan anon di ayat patoluhon. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanon. Amen. Saya pabotohon mudo tu au dalan hanguluan, gok dolas ni roha di hadopan di bohim. Akka hasudungan ni roha dos di siamumu, saleleng ni lelengna. Haleluya. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong na manundangi ganuk jolma dit portibion. Sodako mabohim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hangulungan marhite siani. Serajai mahami, asa unang manibil hami siya dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patok tong marohanami marhaporsiaw tuho. Marhite-hite tondi parbadia. Amen. Pudul Muhammad. Ondang ni toniku, napa
Tangihon hamu mapati ni debata iman natar surat di Matius 10 sada di ayat 20 sia. Jakon hamu ma augaku marguru mahamu tu au ay nalabok do au jalana serep maroha asa dapotan hasonangat to dimuna. Ima sahakna atong rak mangido gogo mahita tu debata lau mangulahon na hobar tu patiki. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hobar tu patiki. Amin. Tatopo tima dosata nagodangi tapo bema rohata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami dari banua gijang pargogo naso hatu dosan pardenggan basa doho jala ro disaleleling na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ay jojo hami mardosa marado poko jala jojo husun muli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah say unang paingot-ingot pangalasyon nami unang alang asin ni roham say urupi mahami o ale Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Roma amu tu au hamu akan loja jalana sorat. Upasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tu hamu. Guruhon hamu masian au. Aina labok do au jalana serep maroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ai labok do augaku jalaneang do dohot na pakporsakon. Hasangapon malidebata na dikican. Amin. Udul Mahamu. Tabegema hatani debata di hari Mingguon ima natar surat di Sada Korintus Sada di ayat 26 saat ro di ayat 30 sada. Tajahama margita gatisori. Bereng hamu ma akadongan pajowomna di hamu. Dang piga hamu na bisuk mangyuton sibuk. Dang piga na gogo, dang piga na sangap hian. Akan nateuk di pertibion jala marlea di pilik debata. Tong si suadaido asa suado hononna nang jok jonghian. Alai sian ibana do ubay na di bagasan Kristus Yesus hamu. Ay ibana do gabe habisuhon di hita siya debata. Dohot hati goran. Dohot habadiaon, dohot haluaon. Ola ni masahatna, martua doakan atau mangion hata ni debata, jalan nong piopsa. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kor paropuan gabungan.
Maredehita sian buku ede 470 sada di ayat sada dohot ayat tolu. Tidako maha porsiao tai songonahina tidako ni dungata sa porsiaon disandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangi tuhotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman natigmuhon si Maria na gabe-gabean si Anton di Parbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni selatus. Namate tarpajal doi bana di hau pinar silang. Na tua tu banua toru dung pitanom. Na mangulu di ari patuluhon. Nama naik tu surgo. Laul hudul tu siamun debata Jehovah. Ama naik pargogo naso hatu dosani. Disi maibana pai mamulak sogo tu tanoon. Mangumi halak na mangulu do namate. Au porsia di ton di Parbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot dihasesani dosa. Dohot dihatai na mandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak namate. Dohot yang luan nasora sudah. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kor ama Ebenezer.
tabege matik tingdi huriata. Shalom. Warta jemaat bagi kita Minggu tanggal 29 Januari 2023 sebagai berikut. Topik minggu kita, debata haroroan nigogo dohot bisu. Dalam bahasa Indonesia, Allah sumber kekuatan dan hikmat. 1. Nama minggu kita hari ini minggu keempat setelah Epifanias. 2 statistik, 3 Dewan Koinonia, 4 Dewan Marturia, 5 Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk diakoni sosial HKBP Makassar, 6 kesekretariatan, 7 pelayanan, 8 pengumuman, 8 A1 pelayanan diakones. Pada hari ini Minggu tanggal 29 Januari 2023, Diakones Elpina Borusinaga, Diakones HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan melayani firman Tuhan di gereja HKBP Tamarunang. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hambanya. 8A2 Tok-tok ripe perbaikan atap dan plafon gereja Bolon. 8A3 pengadaan bibel dan buku ende dari tiap keluarga untuk inventaris Furia. Melanjutkan warta jemaat Minggu tanggal 8 Januari 2023 tentang daftar keputusan rapat Furia. Dengan ini disampaikan bahwa gereja sudah mulai menerima fisik bibel dan buku ende tersebut. Kalau tidak ada fisik, boleh berbentuk uang sebesar Rp150.000. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. 8A4 Bona Tahun Kategorial Paropuan. Pada hari Kamis tanggal 2 Februari 2023 bertempat di Gedung Sekolah Minggu pukul 14.00 WITA. Kategorial Paropuan akan melaksanakan acara Bona Tahun. Dengan ini dihimbau kepada semua paropuan untuk mengikutinya. Tuhan Yesus memberkati. 8B Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simajuntak. 2. Nyonya Sintua B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Parulian Boru Pasaribu. 4. Nyonya Sintua G. Manurung M. Boru Sinurat. 5. Aha Manurung. 6. Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. 7. Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. 8. Nyonya Sintua K. Gultom CH Boru Pardede. 9. Nyonya Sintua T. Saragi N. Boru Panjaitan. 10. Nyonya Sintua G. Simatupang D. Boru Siregar. 11. Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. 12. Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. 13. M. Tambunan. 14. Nyonya E. Pane R. Boru Sitompul. 15. Jason Austin Panggabean. 16. Nyonya H. Simajuntak R. Boru Bakara. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. 8C Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 30 Januari sampai dengan 5 Februari 2023. Ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 13 orang ada di warta jemaat kita. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu 1 orang ada juga di warta kita. Ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga ada di warta kita. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan.
Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. 8E, jadwal pemakaian gereja. 8F, jadwal pemakaian Sopo Talenta atau gedung sekolah minggu ada di warta kita juga. 8G, daftar penyumbang pengadaan Bibel dan buku Ende ada di warta yang kita pegang. 9, keuangan, pemasukan dan pengeluaran bisa kita lihat di warta jemaat kita. Berikut jadwal kegiatan dari tanggal 30 Januari sampai dengan tanggal 5 Februari 2023 ada juga di warta kita. Warta tambahan dihimbau untuk kita semua Amang Inang untuk parkir mobil boleh kita masuk dari depan utama, pintu gerbang utama atau depan rumah Amang Pendeta yang di depan sebelah kiri, dan keluar dari pintu gerbang samping kanan. Dimohon untuk semua parkir mobil supaya kita mulai dengan tertib masuk melalui gerbang depan sebelah kiri dan keluar melalui gerbang yang di sebelah kanan gereja kita. Terima kasih. Demikian warta minggu kita hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Marede mahita sian buku ede onom ratu sia puluh tolu laus tapapungu mapelean sada A dohot sada B. Yesus do Tuhan musik bawa ibana doa pasaki tangan anak gogo lanong atau kau dilakaki.
Mini debata na sumurung siyan salut na roha. Ima mga rajay ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni debata na naitaribar dihita di parminggota sedarion. Ima na tersurat di Job 12 ayat 10 sahat 2 ayat 25. Job 12 ayat 10 sahat 25. Ujahama di tengah-tengah. Mardapot di ibana habisuhon dohot hagugoon, di ibana do panuturion dohot panibangion. Idama ibana mangarupakon, gabe dangbe dapot paulion, ibana makurukon sa dabawa, gabe dangadong natuk paluahon. Idama ibana maniopi aik gabe marsik luhut nai, ibana muse palukason, gabe marbalik tanoon dibahen. Madapot di ibana do hagugon do tapatason, guru di ibana jolma nalilu dohot na mga liluhon. Ibana manugihon aka panuturi hira tabataban, jala maoto aka panguhumi dibahen. Ibana makarhari uhum roha-roha ni aka raja, jala dihohoson rate tuguting nasida. Ibana manugihon aka malim bahen tabataban, jala ditinggakon tutano halak na marhuaso. Ibana mangucat pamulungan siyan halak na pirtahak, jala dibuat panuturion siyan halak na tua-tua. Ibana mangusehon haleaon tua karaja, jala dipahudur hohos ni halak na bigu. Ibana papatarhon aka nabuni siyan hahulomon, jala dibuat doto hatiuron linggoman ni hamatean. Ibana patibulhon aka bangso, jala diago muse jala diago muse, ibana pararaton aka bangso, jala paudur muse. Ibana mangucat roha siyan aka pertugi ni bangso di tanoon, jala dililuhon na sida di halongonan swada dalan. Jadi dadap-dadap na sida di hahulomon somar hatiuron, jala rabat-rabat na sida di bahen songon halak na mabuk. Ucah hadihat Indonesia asal murah tatusi bahasa Batak nai, Ayub 12 ayat 13 sampai 25. Tetapi pada Allah lah hikmat dan kekuatan, dialah yang mempunyai pertimbangan dan pengertian. Bila ia membongkar, tidak ada yang dapat membangun kembali. Bila ia menangkap seseorang, tidak ada yang dapat melepaskannya. Bila ia membendung air, keringlah semuanya. Bila ia melepaskannya mengalir, maka tanah dilandanya. Pada dialah kuasa dan kemenangan. Dialah yang menguasai baik orang yang tersesat maupun orang yang menyesatkan. Dia yang menggiring menteri dengan telanjang dan para hakim dibodohkannya. Dia membuka belenggu yang dikenakan oleh raja-raja dan mengikat pinggang mereka dengan tali pengikat. Dialah yang menggiring dan menggeledah para imam dan menggulingkan yang kokoh. Dia yang membungkamkan orang-orang yang dipercaya, menjadikan para tua-tua hilang akal. Dia yang mendatangkan penghinaan kepada para pemuka dan melepaskan ikat pinggang orang kuat. Dia yang menyingkapkan rahasia kegelapan dan mendatangkan kolam pekat pada terang. Dia yang membuat bangsa-bangsa bertumbuh, lalu membinasakannya.
dan memperbanyak bangsa-bangsa, lalu menghalau mereka. Dia menyebabkan para pemimpin dunia kehilangan akal dan membuat mereka tersesat di padang belantara yang tidak ada jalannya. Mereka meraba-raba dalam kegelapan yang tidak ada terangnya, dan ia membuat mereka berjalan terhuyung-huyung seperti orang mabuk. Demikian firman Tuhan. Akamanga kainang sesongon na mabir do iba majahatur pohon, ala memang tung luar biasa do di patuduhon, hamet meton ni jolma nang pe songo dia balgana dia tong portibion. Hamet meton ni huaso ni jolma nang pe songo dia balga ni huaso na di portibion, martibakon huaso dohot haguguon ni debata. Asa molo lamta telisik manang lamta patajom pajahota pemahamatta taringot tutur pohon lamta ida ma naso adok kapetar pangasahok kita di portibion martibakon tu huaso tu holong doho tu gogo ni debata na mangula di tonga-tonga ni portibion. Ido na pinaubukna di mingguta sadarion di minggu Epipanias na paupaton, di minggu hapapatar ni debata mangula di tonga-tonga ni portibion. Hapapatar ni debata patuduhon hagogoon huasona dohot parbinotoan na di tonga-tonga ni portibion. Marhite akka ulaom, marhite holong ni roha, marhite anak na narotu tonga-tonga ni portibion. Di sido naing lam tapatajom panatapatta lau makaporsyai debata naung makaholongi ita. Lau patakason pangatusiota hapapatar ni debata babua ibana do parbisuk pargogo na swahatudusan digabarhon lau patorakoni marhite peristiwa na nialaman na niadopan ni si Job lau sekaligus sian panadaun ni si Job di debata lau patorakon tuaka na mangela-ela ibana tuaka na naing mangaliluhon haporsyaon ni si Job. Taingot do barita ni si Job sahalak na setia taat jalan na setotong uduk tu debata di parnguluon. Alai Roma sibolis matadok terjemahan na di hatabatak Roma dapoton debata ala na sejahtera do ala na denggado parnguluon ni si Job uban na seuduk tu ho ninna sibolis tu debata. Rode bata buat ma artai moloi manang songo dia akan adong di bana buat ma ala yang gohosana udang buat bereng ma manang songo dia do parnguluon ni si Job. Bodo tajaha yak kamanga kenang setabu majaha modo tajaha buku Job apalagi mulai sian ayat sada pasal sada sahatu pasal 12 do tudut na muse di perdaran ningulu. Terjadi masa mana pinatupan ni sibolis taingot doi habis masude artana habis sude anak konna marsahi tibana jala peak nama di podomanna bahkan sahat do tu nama lala pamatangna iko pakai daun nama ibana asabui peak nang pinong songoni nga marsahi tibana nga malala de pamatangna rodo pe muse istri na inatana mangelaile bana asama murai de bata ay nunga di luas de bata songoni sape marsahi to habis na habis ro muse ale-ale na natuluhalahi
mangela-ela ibana asa diburai de bata ala ni namasa tu ibana alai si Job dangolo ibana tarela dang olo ibana di beta-beta aka ale-ale na najonok tu ibana dang olo ibana tarela di bain istri na manang keluarga tetap do ibana setia jala taat jala uduk ibana tu debata jala sai di patuduhon ibana doha porsiaonna molo ta jalo ta tonggi tu debata siad debata dapatut do jalo ota napaet sada pengakuan na luar biasa doi sian hadirion ni hajol maon molo tapai hutihut sian proses di parnguluon ni si Job akamanga kainang molo di gobarhon si Job songo dia pardalanan ningoluna songo dia si taunonna songo dia proses na ni alamanna bahkan songo dia tantangan na ni adopanna di gobarhon do hauduhon na tu debata jala di dok ibana madi turpuk taon baboa siad debatado hikmat dohot gogo siad debatado habisuhon dohot hagogoon di ngolu ni jolma di pardalananna di tonga-tonga ni portibion sianido hita neng togu-toguon ni turpuhon sianido hita neng jauon ni turpuk nang tajaha di bagasan sadarion asa dohot tita manada asa dohot tita makilalahon jala dohot tita makaporsyai habisuhon dohot hagogoon ni debata na mangula di ngolu ni sadok jolma di tonga-tonga ni portibion gumogo doi sian hagogoon sian habisuhon sian huaso ni jolma di portibion jala sian debatado panuturion panibangion na dumenggan di parnguluon ni jolma di parnguluon di tonga-tonga ni portibion nang pegodang panuturi nang pegodang naboy manibangi alai tumibo do panuturion dohot panibangion ni debata boy do godang contoh-contoh na taide di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu ni jolma secara khusus secara alkitabiah boy do idaot teman secara teologis bohade bata patuduhon habisuhon do tagugonna bohade bata patuduhon panuturion dohot panibangion na ubalga na dumengga di ngulu ni jolma sian proses di parnguluon ni si Daud sudedo hita marningot cerita manang barita bohape manggilan David manang Daud gabe sahalak raja martibakon raja Saul nang tongon parjolo mangarajai di tonga-tonga ni bangsa Israel Saul secara tampang luar biasa ganteng na luar biasa dohot power adong di ibana kekuasaan do tabiso do pistaran adong di ibana alayang go si Daud sian pamerengan ni portibio tungso di pare tokko do ibana adit kiro si Samuel neng mangurapi gabe raja di jodo sude akanakon ni sida anakon hanggi ni si Daud adong anak abang na nanaing di jow manang dilehon na torasna asa di nyahi gabe raja alai tangadong nang gusada na di jakon si Samuel nang pe ganteng nang pe bagak nang pe pistar alay na so diperhitungkan di parmahanad do hape sahalak parmahan inama na so diperhitungkan di ngulu ni jolma songonima si Daud dang diperhitungkan di keluargana disuruh ibana marmahan bahkan dang masuk hitungan untuk ditempatkan tu tempat na denggan alai justru ido dipilit debata justru ido nagabe di lehon debata kuaso di ibana laho mangarajai di tonga-tonga ni bangsa Israel dangadong di ibana sa sitong na habisuhot dangadong sa sitong na di ibana gogo martibakon hahana dohot akan na humaliang alai justru ido dipilit debata lao mangarajai lao mangula di tonga-tonga ni bangsa Israel takolani di sejarah di tonga-tonga ni Alkitab tai
nama jalo huaso, nama jalo haguguon, nama jalo habisuhon sian debata lobi sian habisuhon ni pertibion, termasuk si Salomo. Manusia na terpintar di tonga-tonga ni pertibion halai habisuhon na do hapintaran na ibanay sian debatado ai ido di pangido ibana lehon diau habisu. Dan soal persikolaan, dan soal gelar di ibana, alai memang naung majalo habisuhon do tagugon sia debata di sido gabe boy tumibo, gabe boy dumenggan, gabe boy ibana makilalahon, baboa na sia debata pasti do gumogo jala dumenggan, jala ubisuk di panuturion nang di panibangyon dohot di parnguluon siano. Asa ido tudosan, asa ido contoh tu hita, asa ido gabe tiruat di hita di padalanan ningun. Macai arga uli molo sai sia debata tapangido habisuhon do tagugoon di padalanan ningun. Molo debata na mangale hogogo do tabisuhon di si hita di sido gabe di patau hita manang tu dia pe hita borka. Manang tu dia pehita makatai, manang tu dia pehita mangula-ulota, dang mabiar behita, dang ragu behita, ala debata manuturi, ala debata mangajar. Di pada baru pe gudang do padohan namar perdomuan na songonia satu tong hita manangihut debata. Una kamu mabiar lau mangalusi na patut sialusanmu, ajaran ni todido hamu mangalehon alus na patut. Sialusamu molo tu dia hita di pabor. Ido hina arga, ido hina uli ni akana borsea, ido hina arga ni akana manghuton jala nama jalo habisuhon dohot parbinotoan sian Tuhan. Akamanga kainang sotungga bisalah hita non memang molo terjemahan langsung tabain pemahaman tataring otusi so tungga bedong madok tu akan akonna tapola perlu beho marsiajar kola namar tangi yang maho pangido masyad debata so kolani di dok gabidang buy majaha dang buy manurat dang buy boto habisuhon ni pertibion dang apalagi neng dohonon. Silahkan belajar jala, silahkan membenahi diri dohot akka parbinotoan dohot akka ilmu na di pertibion alai unangi pangasahod di ngulum, unangi gabe pangasahonomu di sude perdalanan, apalagi dia dopan ni debata ai tumibodo parbinotoan habisuhon na siya debata hagugon na siya debata di perdalanan ni ngulu ni John. Boydo dohot hata nasing sotung disombongkan, sotung disombongkan akka parbinotoan na, sotung disombongkan hagugoon na di bagasan perdalanan. Adong do anekdot akka mga kainang anekdot do dohonok ko alay na pula pa buok kuwarna di Bandung takwo to mang na adong do pedo nga perbandung di son adong sala profesor di tiki persoalan ni hagawipido na judo niyani. Jadi borhat ma siya kantor pusat di tiki pimpinan ni Huriata lao pasadahon Huria salah satu di Bandung marpungu manasida di gereja tung marpungu nasida di bay mapakatayo dimulai mapakatai bohado asa dengan uli Huria naung berseberangan hati hai. Adong masalah profesor madok tu pimpinan. Ay hado binomu lo pature hokami. Nanggo doktor pehamu so doktor, holas sarjana estehado pehamu binomu esteha lo pasada hokami. Ya kahami ya ka profesor ka doktor no ang dison ninna. Memang secara ilmiah budak tong nanidok nasidei secara parbinotoan budu nanidok nasidei ya lani timbo ni parbinotoan ay dakola nolak ni dokter benesida nga profesor ay guru besar
Modonok sanga didok guru besar di kampus ngasia biara ni. Ai nama lau manut Tuhon, apalagi lau membuat tu doktor dang boy so guru besar profesor lau menguji. Alai didok pimpinan ima estehado tiki iya matai didok masonon. Ima da amang etong suho boto hami do wasa hami piliton ni debata gabi pimpinan ni HKBP wasa hami gabi disuruh rotu son lapature kamu gabi ido sehuri nungkan nakin bah profesor hamu tutu gudang di son nak doktor hamu gudang di son bah hama benon ni STH tutu molo siap paritongan ni pertibion alai tungido hapor sion nami napi nabor hat ni debatado hami lau basadahon lau pasahat totonan ni debatado hamu asabui masih cakonak kamu asabui gabe dengan uli hasadamu di sonin himara sugari lo samuhyak tapi dipilih debata lo paturehon buru tur humatuk tibu saininna kolani do di dok pimpinani lo suduk mamata profesori dan pola makatai bibana lo sina ma saini pakatayoni gabe mardami na sida napas hati hai di perpunguani sian contoh manang sian baritai manang anekdot madhonokui bahasa udo anekdot sotung gabi adong rupani na merasa tersinggung di bagasan nguluna manang di bagasan ulaon na alani alai holas sada ko barado law madok na pinaborhak ni debata na mabuan huaso do tagugon ni debata di bagasan nguluna dohot ulaon toto patut doi lau pasadahon, lau paulihon, lau pature-turehon, dohot lau mangalusi aka ahana masa di tonga-tonga di pernguluan ni jolma di tonga-tonga ni pertibion. Parsuruan ni debata di aka na posona na mangula di bagasan habisuhon dohot apistaran, dohot agogon na siya debata, lau pasikopon hade dengan di tonga-tonga ni pernguluan ni jolma, pernguluan ni huria. Do pernguluan ni pertibion jala laos idaot tado musesian pernguluan ni si job akamangak kainang molo nong majalo hagugon do tabisuhon na siya debata molo nong majalo pasu-pasu siya debata sotung gabi madaw hita molo jupang pehagalion ni pamatang molo jupang peparsahiton molo jupang peharugian secara materi do takalana asin. Ingot masih job. Manusia manang jolma na paling taat paling setia tu debata alai dia dopi ibana do persahiton dia dopi ibana do nang mago akan akon na mati akan akon na mago artana bahkan ibana nama anggo na lumea idaon anggo di pada tiki alai totong dohot jala marsi tu ibana lau mangihut debata mangulahun lomoni rohani debata jala setia ibana lau sido alus ibana tu akadongan na song nadi tepuk tahun pakorhon ni hasatiaon hauduhon tu debata di sima muse berbalik jalo onna pasu-pasu ni debata marlipat gada songon nan yalaman ni si Job ai gabe marlipat gada luar biasa do ijala moldu sia tanggo tu pikiran ni jolma dung uduk ibana dung monang ibana maralohon perdalanan ni pertibion perdalanan ni sitaunonna marlipat gada artana saribuhian artana gabe 2000 12 anakon na gabe 24 mauldo yang si jalon sia pikiran ni jolma alai disima huaso do tagugon di debata mangalehon ahana hitahirim ahana taparsita di bagasan nguluta molo adong peparsahiton molo adong hagaliw ni pamatang ido neng dohonon na unang madele sotung ditinggal hod debata alay marsihohot matu debata margogo lau mangido pasu-pasu siya debata margogo mangido asinirohan ni debata margogo mangido hamamalum siya debata disido lam pasu-pasuan ni debata lehonon na hamamalum di jala hamamalum na nang sipasahaton ni debata unang ukuran ni portibiot taida unang ukuran ni hajol maon taida alay ukuran ni debata say naumuli
sai na dumenggan, sai na elomoni rohani debatado, na pantas na layak si jalo otta di perdalanan ninguluta di tonga-tonga ni portibio. Asa satu ngadong madili, asa satu ngadong gabe na lilu pikiranna, molo adong siado pata, molo adong rentangan, molo adong hambatan, molo adong tantangan na tarupi di bagasan nguluta. Hamonangan na siya debata, ido ujung ni ngulu, ido ujung ni perdalanan, ido ujung ni pakirimon, ni halak na persea, halak na manghuton, jalan na marsiohot mangulu di bagasan lomo ni rohani debata. Akka mga kainang ay sugarita ida diturpuhi gudang do hira naiko simanaktonot tahira tadokma boido macam uhuman ni debata dia kana susitia jalan na sota tuhatan ni debata. Dang para patorang okku besonari sudita jahama sian Job 12 ayat 10 sahat 25. Apalagi di hati Indonesia luar biasa muraatu sata ala memang di hata Batak maul tatusi bohado ngodu ni jolma naso setia naso taat jala naso uduk tu debata di nasa pardal ni nguduna alani tajaloma hagugoon tajaloma habisuhon sian debata di nasa pardal ni nguluta di tonga-tonga ni pertibion. Amin martangyang mahita. Mauliate matuhan di pasatrohan nami diho. Ala totong dosa disungguli ho hami. Lau mami mernida hapapatar nongro tu tonga-tonga ni pertibion. Babua hodo nagumogo sian nagogo nadong di pertibion. Babua hodo na ubisuk sian nakana bisuk di tonga-tonga ni pertibion. Hodo panuturi na balga. Lobi sian panuturi akan na di portibion. Panibangyo siya kodo na umuli na dumenggan na lebih adil sian akka panibangi na di portibion. Ido nagabe las ni roha di hami, dohot pos ni roha di hami. Lau mangalak ka mamulus merdala di tonga-tonga ni portibion. Marhite na rohami mangido siya ko. Mangido gogo habisuhon. Panuturio do panibangion siyako. Marita na lang marsituto hami makaporsyay ho, marsiho tami makaporsyay ho, marsiho tami totong lao manangihon hatam, manangihon pangajaryom mo di ngulo namin. Asa tao hami madalam mamulus, manibangi manuturi, dohot lao maralohon nasa huwaso, do tagugon ni portibion, asa totong ho makamonakok kami. Dang talu behami bayon ni manangaha, dang talu behami bayon ni hagugon na di portibion, dang talu hami bayon ni habisuhon ni portibion na nang mga liluhok kami, alay habisuhon na siya ko, hagugon na siya ko, do panuturyo panibangon na siya ko mamangurubi hami. Pos dorohan nami, puasom dohot hagugomu sa totong mangula di hami. Paborhatok kami di na mangulaw-ulaw nami si Ganupari. Paborhatok kami di na mamulus di tonga-tonga ni Portibion. Tarlumobi di na madalani tahun 2020 na naing si pasahatommu si dalanan nami. Lasong ni tangya kuno nami do tujulom Tuhan. Dia karencana do takaulaw na nang si patupaw di tonga-tonga ni Huriam. Secara khusus matuhan dia ka kegiatan-kegiatan ibadah bona tahun totong maho Tuhan na mamasu-masu ho matuhan na patuluson loas manasa ibadah na hupatu pahami gabe hamuliaon do tasangapod diho sian nasa sude aka acara-acara nami pasu-pasu ommu matuhan dohot aka rencana do takaulaw di pembangunan di tonga-tongan Huriam naung merdalan jalan na huhiri pami ikon hatop niya pakeo nami itu tikinanang do pos dorohan nami di huasom do tagugom mangurubi saluhut di proses di panitia dohot di tukang lausong nidang dia kekebijakan na naik si patupaw ni paralado ni Huriam di nalaho padalan ni pembangunan ni Huriam lausong ni tangya kuno nami do tujulom nang akadongan nami na di bagasan persahiton nuaing inang nyonya si matupang boru si majutak inang banjarnahor boru si manulang
parulian pasaribu nyonya manurung boru sinurat amang aha manurung nyonya nai baho boru pasaribu nyonya sitanggang boru tabarat nyonya gultom boru pardere nyonya saragi boru panjaitan nyonya simatupang boru siregar nyonya sitorus boru panjaitan nyonya silaban boru pakpahan tambunan nyonya pane boru stompun Jason Austin panggabean nyonya simanjunta boru bakara dohot na sohagwara kami Tuhan jama pamatang nasida lehon hai pason lehon gogo na ibaru jala pasupasom mo Tuhan na kaubat na pinakke nasida losong ni nang kaparawat na marawat dokter na marawat nasida losong ni nang keluarga sai perguguam mo patawom mo nasida lehon mo habisuon na siya banuagi jang asalam siani jupang hama malum ni persahito di nasida bin losong ni Tuhan na karuas ni Uriam na maruulang tahun di kelahiran dohot ulang tahun di pernikahan sa totong maho Tuhan na mga lehon las ni roha di nasida manabay pasupasum di ngulu nasida ganuk marsada-sada dohot di tonga-tonga ni rumah tangga ng parasaripeon nasida losong ni pasupasum mo nasida totong Tuhan tutik kinaneng roh malaw mga uhon dohot majakku pasupasum jala sesungguni totong nasida lamanada di ringkapas basami asalam marsihot nasida mangulu mangula jala makabur syaiho lasoni huwa mule to kami do Tuhan nang akabasa-basam na pinasahat mo di tonga-tonga ni luas ni Uriam nunga di pelehon nasida to tonga-tonga ni Uriam songon na kuida hami di ka uwarta di tonga-tonga ni Uriam dohot di ka na pinilihon na di tonga-tonga ni Uriam pasu-pasu nasida pasu-pasu di keluarga pasu-pasu akaulaw nasida dot usaha nasida pasu-pasu mo manang saluhut Tuhan akan ang pinilihon nasida nani subakon nasida di tonga-tonga ni Uriamon at tunggo di hoami Tuhan pasu-pasu hami pasu-pasu bangso nami pasu-pasu ng salut ruas ni Uriam di bagasan Kristus Jesus tangihon jalauloy mapangidoan namin amen. Tapuji Tuhan sian eden nomor 200 sada los papungu pilihan paduahon dot tu pilihan khusus. No
kapasahat mapilian na tapapungon tu adupan ni debata martangi yang mahibu. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sililo na denggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Kupasahat tami masyan na nilon mi hami pilian nami tuho, say jalo may gabiog na hutus di julong, pasu-pasu may jala ramoti, asaw para siya kami pilianon, pati bulo na rajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portilion. Buhay marohanami marhite-hite tordim, asalam tadahami godang ni si leon-leon mi hami, asalam gigir hami madok maudyate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana di Ali amanami na di Banua Gijang sapnur badia makwan sa Roma harajon sa saut malamon ni roham di Banu tongon son na di Banua Gijang lehon matuhami sidaron hanguluan siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan lamar dosa tuhami unak kami to gihon tu pangunjunan palua mahami sian pangagung. Mulak mahamu di bagasan dami jala jalo mapasu-pasu sian Tuhan di Bataman. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Disondakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasauron madamena tutodim. Shalom, salam sehat madita saluna.